lugar, alguien que está transitando mejores caminos. Y esta es nuestra manera de homenajearlos, de recordarlos, de saber que nos están allanando la ruta para cuando nos toque recorrerla a nosotros. Así que le voy a pedir a mi hermano Marcelo que encienda la puerta. Como corresponde, el primer trago es para nuestros amigos que ahora no están. Bueno, algunos lo conocieron y otros no, por José, los motociclistas de Berazategui Independiente. Yo nombré, no quiero dejar a nadie afuera, así que es por todos los amigos que hoy no están. Nombré a 3 personas en especiales por ellos. Y es por José y por Lore, ¿sí? Que ya nos vamos a volver a ver. Vení, vení. Vení, brindá, vení. ¿Quién habló? Acércate, acércate. Vení. ¿Quién es? Acércate, amigo. Vení, ¿dónde? Vení, dale. Vení, ¿dónde? Vení. Acá el duende, ahí la. Acá, por favor, le pasan al duende. El duende quiere recordar a alguien. Por el hermano Siciliani que falleció el otro día yendo a un evento. Abuelo, ¿por qué se hace así? Un trago por los seres que estamos recordando en este momento. Algo mierda. Hace un ratito atrás, Marcelo me preguntaba, Mure, ¿esto prenderá o no prenderá? Sí, y yo le dije a Marcelo, realmente Marcelo, mira, casi lloro, boludo. Va a prender si aquello que estamos recordando realmente, como dijo Chiche el año pasado, ¿sí? Va a prender hasta donde los que estamos recordando quieren que prenda. Seguro, ven ahí. ¿Sí?